Azul fell-awen ay atmaten, ay yessetma, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilt-agi imi nefka isem Amezruy n talsa. Lmeɛna umezruy neɣ n talsa, ahat aṭas ur t-nessin ad deg-wen, d ayen imi qqaren s trumit l'histoire de l'humanité. Ass-agi ihi aql-aɣ newweḍ-d ɣer umezruy-nni ɣef wayen yeɛnan asfel n Isḥaq. Aqcic-nni yettraǧun acḥal aya Abṛaham akked Ṣara, tura atan ihi fell-as i sen-d-yessuter Sidi Ṛebbi i wakken ad t-qeddmen d asfel. Ihi ad iniɣ anṣuf i gma Ɛebdennur i d-yuɣalen. Ad k-iniɣ anṣuf a gma Yidir, am akken ad s-nini diɣen anṣuf fell-awen i leḥbab merra i aɣ-d-isellen. Ihi aql-aɣ ad neddut lwaḥid di lebɣi n Sidi Ṛebbi, ad nsel i wawal-is. Akka, neddu di lebɣi n Sidi Ṛebbi, ad nesmeḥses i wawal-is. D ayen ihi i nebɣa ad wen-nmenni, i nettmenni i yal yiwen deg-wen, i yal yiwet deg-kent, ad tefkem tameẓẓuɣt n wul i wawal n Sidi Ṛebbi, acu ara d-yini daɣen ass-agi. Imi awal n Sidi Ṛebbi yettmeslay-d i yimdanen yebɣan ad smeḥsen. Ihi uqbel ad d-nebdu ameslay ɣef wayen yeɛnan tira iqedsen, acu i d lmeɛna n wayen akk ara nwali deg usaru-agi, yelha wakken ad theggim iman-nwen, ad tmuqlem asaru-agi yid-neɣ. Acu tenniḍ a Ɛebdennur, ma nettmuqul isaruyen-agi? Ilaq ad muqlen yid-neɣ, ula d nutni, Sidi Ṛebbi ad sen-d-yefk, yeɛni, yiwet lefhama, akken ad fehmen awal-is. D Ṛebbi i d-yettaken lefhama-agi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. S tidet, yeɛni, ayen ara nwali ass-agi deg usaru-agi, d wayen ma d-nsel, yura di tira iqedsen, d ayen izemren ad yessewhem yiwen. Am wakken i d-nniɣ kan, aqcic-agi Isḥaq, acḥal yettraǧun deg-s, acḥal imennan, melmi ara d-yas, melmi ara t-id-sɛun, tura akken i d-ilul, kra n useggas mbeɛd, issuter-asen-t-id Sidi Ṛebbi, ad sen-t-qeddmen, ad s-t-iqeddem Abṛaham d asfel. I tura ad ken-ǧǧeɣ, ad ken-ɛerḍeɣ i wakken ad tmuqlem yid-neɣ asaru-agi, dɣa ad d-nuɣal ad nwali acu yebɣa ad d-yini Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Asmi yuɣal Isḥaq d ilemẓi, Sidi Ṛebbi yebɣa ad ijerreb Sidna Ibṛahim, dɣa inṭeq-d ɣur-s, inna-yas: Ya Ibṛahim, ma tḥemmleḍ-iyi, efk-iyi-d mmi-k Isḥaq, win akken ɛzizen fell-ak. Awi-t ɣer wedrar n Murya, ɣer wemkan ara k-d-ssekneɣ. Dinna, zlu-yi-t-id d asfel. Sidna Ibṛahim yuɣ awal i Sidi Ṛebbi. Azekka-nni ṣṣbeḥ zik, iɛebba i zzayla, yewwi yid-s mmi-s Isḥaq akked sin iqeddacen i wakken ad ruḥen ɣer wedrar n Murya. Ass wis tlata, Sidna Ibṛahim yerfed allen-is, iwala ɣer lebɛid amkan-nni i s-d-yessken Sidi Ṛebbi. Yeǧǧa din iqeddacen-nni, ikemmel abrid netta d mmi-s. Asafud deg ufus-is, ulin ɣer wedrar ɛlayen, tteddun ɣer wemkan-nni i s-d-yessken Sidi Ṛebbi. A baba, a baba, newwi-d isɣaren i wakken ad necɛel times. Izimer ad nezlu anda yella? D Sidi Ṛebbi s yiman-is ara ixedmen ttawil a mmi. Acu txeddmeḍ a baba? D acu txeddmeḍ? Ibṛahim yeddem-d ajenwi i wakken ad yezlu mmi-s, dɣa lmelk n Sidi Ṛebbi yessawel-as-d seg igenni, yenna-yas-d: Ibṛahim, ay Ibṛahim, sers afus-ik, ɣur-k ad s-txedmeḍ kra i uqcic-nni. Tura ẓriɣ belli tḍuɛeḍ Sidi Ṛebbi, imi tqebleḍ ad s-tefkeḍ d asfel ula d mmi-k ɛzizen fell-ak. Muqel deffir-k. Ha-t-an ikerri ara tezluḍ. Ibṛahim yerfed allen-is, iwala yiwen ikerri yettwaqqnen deg wacciwen-is deg yiwen umadaɣ ara yezlu d asfel i Sidi Ṛebbi. Deg wedrar-agi n Murya i d-iḍebber Sidi Ṛebbi izimer, i yezla Sidna Ibṛahim d asfel deg umkan n mmi-s. Ihi akka, ay atmaten ay yessetma, aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen. Nessaram iɛjeb-awen usaru i d-tmuqlem yid-neɣ, d ayen yessefraḥen mi ara nwali lecɣal n Sidi Ṛebbi. I Ɛebdennur, ass-agi, am wakken i d-nenna, Ibṛahim akked Ṣara acḥal ttraǧun aqcic-agi Isḥaq ad d-ilal, asmi i d-ilul, atan yessuter-asen-d Sidi Ṛebbi, yenna-yak, mbeɛd ayagi, mbeɛd ayen akk mi d-nesla uqbel, Sidi Ṛebbi ijerreb Abṛahim, yenna-yas: "Awi mmi-k awḥid-ik, win akken i tḥemmleḍ, Isḥaq, ruḥ ɣer tmurt n Murya, qeddem-iyi-t-id d asfel yerɣan ɣef wedrar ara k-d-ssekneɣ." Dagi tura, nwala mi d-nelḥa nekni d Ibṛahim, aḥbib n Ṛebbi, kra n wanda yewweḍ, ɣer umkan yewweḍ, ad yefk asfel. Ad yeddem izimer di tqeḍɛit, ad yezlu izimer, ad yefk asfel. Meɛna dagi Sidi Ṛebbi acu n wesfel i s-d-yenna? Abrid-agi d mmi-s, ad yeddem, ad t-yezlu, ad yefk d asfel. Ini-as win akken i tḥemmleḍ. Win akken i tḥemmleḍ. Yeshel bnadem ad yeddem ikerri di tqeḍɛit-is, ad yezlu i Ṛebbi asfel, wagi d ayen isehlen. Meɛna dagi yenna-as d mmi-k awḥid win akken tḥemmleḍ. Ad iyi-d-tefkeḍ i nekk, i Sidi Ṛebbi. D ayen yessewhamen daɣen dagi daɣen tban-d liman yesɛa, taflest yesɛa Abṛaham deg Sidi Ṛebbi-ines. Acḥal yerja aqcic-agi, am wakken i d-nniɣ, ur s-d-ɛiwdeɣ, am netta am Ṣara, tura mi d-ilul, atan iwala win ara t-iweṛten, yerna tira iqedsen nnant-d iḥemmel-it aṭas, iḥemmel-it am terwiḥt-is. Dagi Sidi Ṛebbi, am wakken awal-agi ahat izmer ad yessexleɛ yiwen, ijerreb Abṛaham, xaṭer awal n Sidi Ṛebbi iqqar-d Ṛebbi ur yettjerrib yiwen. Dagi nezmer ad nini ijerreb liman, yebɣa ad iẓer liman uqeddac-is Abṛaham, imi iḥemmel mmi-s aṭas, yebɣa ad iwali tura ma yella ad s-yagi neɣ ad yeqbel ad s-d-yefk mmi-s d asfel imi s-t-id-yessuter. Am akken daɣen nezmer ad nefhem lameṛ-agi n Sidi Ṛebbi, yebɣa Sidi Ṛebbi d nekni ara iwalin daɣen, ad nwali, axaṭer Sidi Ṛebbi yeɛlem s kullec. Ṣṣeḥ. Déjà à l'avance. Meɛna Ṛebbi yebɣa ad aɣ-d-yehder i nekni, ad nwali amek i yella liman n Ibṛahim, aḥbib Ṛebbi. Yessken-aɣ-t-id akka, ɛinani, ad t-nwali. Akka. Nwala, dagi nwala ihi, Sidna Ibṛahim dagi, nwala d acu i d-yenna. Abṛahim yekker-d ṣṣbeḥ zik, iberdeɛ i weɣyul-is, yiwi yid-s sin iqeddacen-is akked mmi-s Isḥaq, yerna yid-s isɣaren i usfel n tmerɣiwt, dɣa iruḥ ɣer wanda i as-d-yenna Sidi Ṛebbi. Dagi daɣen, zemreɣ ad d-iniɣ, mačči d ayen isehlen ɣef Abṛaham. Mačči d ayen isehlen, ih. Mačči d ayen isehlen, xaṭer issuter-as-d win akken iḥemmel. Tura, amek yeɛni, d acu ara d-iɛeddin deg ixemmimen n Abṛaham dagi? Yenna, ad d-fkeɣ aqcic ara k-iwerten, ad yettwabarek, ad d-ffɣen deg-s leǧnas, igelliden, netta ad k-iwerten, ad t-barkeɣ. Tura atan dagi yessuter-as-id i wakken ad s-t-iqeddem d asfel yerɣan. S-t-iqeddem ɣef lɛalṭer akka, ad yerɣ, tusemma am akken d izimer. Dagi, Abṛaham yenna-d yekker-d ṣṣbeḥ zik, iberdeɛ i weɣyul-is, yerna sin iqeddacen-is, mmi-s, isɣaren, times, yeṭṭef abrid anda ara s-d-yessken Sidi Ṛebbi ar wedrar anda ara s-t-iqeddem. Ah, udrar Murya. Ar udrar Murya. Yenna-d dagi, yenna-d deg wass wis tlata i iwala ɣef lebɛid Abṛaham amkan anda ara iqeddem asfel. Nesla-d dagi llant tlata wussan n tikli, yenna-d deg wass wis tlata. Ɛebd Nnur, dagi, ayen i nezmer ad nxemmem neɣ ad d-nejbed lbal n wid i d-yettmuqulen. Nwala dagi Ibṛahim yewwi mmi-s, iteddu, netta yeẓra belli d asfel ara t-iqeddem, d asfel i s-t-id-yessuter Sidi Ṛebbi. Iqeddacen-is ur ɛlimen ara. Mmi-s mazal ur ɣer-s ara axbar. Teddun ass, armi yeɣli wass, atan nsan deg ubrid, azekka-nni kkren-d bdan tikli. Yesɛa lweqt ad ixemmem, ad iɛiwed, ad iɛebber akk wayagi deg wul-is, deg uqerruy-is. Acu i tenniḍ, yeɛni, kečči, amek i txemmeḍ, Abṛaham, yeɛni, liḥala i deg yella akkagi, tlata wussan d tikli i teddu? Dagi tura ad nefhem belli Sidi Ṛebbi yefka-yas lweqt, mačči d aqdaf i t-iqdef yiwet tiyita kan, meɛna tlata wussan, yezmer ad ixemmem, ma yella ad yendem, am akken daɣen aɛdaw, cciṭan, yezmer ad t-id-yeɛnu lweqt-nni. Ṣṣeḥ. Ad s-yini Ṛebbi, atan yessuter-ak-d ayen yellan d lmuḥal. Meɛna lmudda n tlata wussan, akken yebɣu ixemmem, akken yebɣu iɛebber, yufa belli Sidi Ṛebbi d netta kan i yesɛan lḥeqq. Ilaq-as ad ikemmel abrid-is, ad ixdem lebɣi n Sidi Ṛebbi. Xas akken yuɛer, meɛna yeẓra lebɣi Ṛebbi, siwa lxir i yellan deg-s. Wagi yumen. Ṣṣeḥ. Ur ittusemma ara d bab n liman, neɣ d ababat n waṭas n leǧnas, mačči mebla ssebba. Mačči mebla ssebba. Yesɛa yiwet n liman iɛeǧben aṭas i Sidi Ṛebbi, yessen-it. Dagi inek Abṛaham yenna i sin iqeddacen-nni, kunwi qqimet dagi tura, ma d nekk akked yilemẓi, ini-as ad nruḥ ɣer dihin, ad neɛbed, dɣa ad d-nuɣal. Ad neɛbed yernu ad nuɣal. Ini-as ad neɛbed, ad nruḥ ad neɛbed, dɣa ad d-nuɣal. Netta iteddun ad t-izlu, ad t-ifk d asfel, meɛna yenna ad nuɣal. Yenna-d i iqeddacen-nni, ini-as ad nruḥ ad neɛbed, dɣa ad d-nuɣal. Yeẓra lebɣi n Sidi Ṛebbi, siwa lxir i yellan deg-s, yetḥeqqeq. Akka d ṣṣeḥ, wi. Ini-as ad d-nuɣal. Iteddu netta d mmi-s, tura d acu i yexdem? Inek Abṛaham yiwi yid-s isɣaren i usfel, yesbubb i mmi-s Isḥaq, netta yiwi deg ufus-is times akked ujenwi. Dagi daɣen, d ayen yessewhamen aṭas, mer ixemmem yiwen acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi dagi. Yenna-d dagi, yenna-d ǧǧan iqeddacen-nni d lhica-nni, atan tura ruḥ netta d mmi-s Isḥaq, yenna-d isbubb-as isɣaren-nni i usfel, ifra yerɣ tusma usfel. Ifra yerɣ usfel. Netta rnan times-nni, dɣa teddun. Yenna-d Isḥaq yenṭeq ɣer baba-s, yenna-yas, a baba, yerra-yas, aql-i a mmi. Yenna, attan tmes, isɣaren, is maca anda-t izimer? Anda yella izimer, nefk d asfel. Anda-t izimer i usfel? Yefka asteqsi-agi i baba-s. Yeẓra akken qrib teddun, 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 ahat qrib ad awḍen ɣer umkan-nni. S tidet, ilemẓi-agi, mmi-s Isḥaq, yezmer ad yefk asteqsi-agi. Yezmer. Yenna-yas, a baba, yenna-yas, anda d isɣaren, attan tmes. Yenna-yas, izimer n usfel, anda-t? D win i ixuṣṣen, anda-t? Yernu dagi daɣen, asbub yesbub Abṛaham i mmi-s isɣaren-nni n usfel, nehder-d yakan ussan-agi, akkagi, deg-s lmeɛna tameqqrant. Yesɛa lmeɛna tameqqrant. Bɣa ad d-tɛiwdeḍ akkagi, imsefliden i d-yettmuqulen akka, acu d lqima, d acu yeɛni i tfehmeḍ deg isɣaren-agi yesbub Abṛaham i mmi-s Isḥaq? Wagi tura i tazwara, imi Ibṛahim yenna, ad nali nekk d ilemẓi-agi. Dagi ibeggen-d belli Isḥaq mačči d llufan, d ilemẓi iǧehden. Iǧehd, d ṣṣeḥ. Ma yella yezmer ad t-izlu, ad t-ifk d asfel, armi ilemẓi-agi yefka ṭṭuɛ, yeqbel. Yeqbel, yuɣ awal. Ayen yettmettilen Lmasiḥ Sidna Ɛisa mi iteddu, Yernu dagi ar udrar n Murya, Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ar udrar n Gulguṭa. Ar udrar n Gulguṭa i iteddu. Lmasiḥ Sidna Ɛisa ibubb asɣar-nni i t-id-semmren. Amidag-nni, amidag-nni yesbubben-as. Ibrahim yesbubb i Isḥaq isɣaren. Akka. Ifra yettunefk d asfel. Dagi nwala merra akken ilaq lḥal, tteswira n Sidna Ɛisa. D ṣṣeḥ, ibeggen-d dagi d ayen iḍerrun mbeɛd, asmi i d-yusa Sidna Ɛisa, dɣa s tidet nwala asmi i t-wwin akka i wakken ad t-semmren ɣef umidag, deg ubrid sbubben-as amidag-nni-ines. Dagi daɣen nwala. Ilemẓi-agi, amer yebɣi ad iḍegger Ibrahim, ur s-yezmir ad t-yezlu. Ad s-yerwel. Meɛna yefka ṭṭuɛ am akken yefka ṭṭuɛ Yuɣ awal i baba-s. Yuɣ awal i baba-s. Akken yuɣ awal Sidna Ɛisa i baba-s i t-id-iceggɛen. Kif kif. Netta yettnadi dima i wakken ara ikemmel lebɣi n baba-s i t-id-iceggɛen. Dagi ad teffeɣ ttebcira ara nefhem. D ṣṣeḥ, yella lmeɛna tameqqrant dagi. Dagi, Abṛaham yerra-yas lǧawab i mmi-s i usteqsi i s-yefka, yenna-yas: "Atna d yesɣaren, attan tmes, anda-t a baba wesfel, anda-t izimer i wesfel?" Abṛaham yerra-yas: "A mmi, Ṛebbi ad d-iḍebber s timmad-is izimer i wesfel." Voilà. Izimer ara yettunefken i wesfel, ma aḥbib Ṛebbi Ibrahim ifhem-it, yenna d Ṛebbi ara d-iḍebbren s yiman-is. Sɣur-s ara d-yas izimer, d ayen yettmettilen Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yellan d izimer n Ṛebbi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Voilà. Nwala dagi Abṛaham acḥal meqqret liman yesɛa deg Sidi Ṛebbi. Yeẓra iteddu, yessuter-as-d mmi-s, iteddu, yewweḍ ɣer umkan-nni tura, meḥsub anda ara iqeddem mmi-s d asfel. Mazal ar tura yerra-yas i mmi-s, yenna-yas: "A mmi, Ṛebbi ad d-iḍebber izimer sɣur-s." Ttkel, ur ttagad ara. Acḥal i nella d nekkni di leɣrud, nufa-d mi nzellu ikerri n lɛid, nettextir-d ikerri n lɛid di ssuq i t-id-nuɣ, ikerri yesɛan yeččuren d tassemt i wakken ad nečč aksum. D ṣṣeḥ. Meɛna Ibrahim, aḥbib n Ṛebbi, mačči d annect-a. Mačči akken. Nwala ttebcira amek i tella. D ṣṣeḥ. Izimer n Ṛebbi i d-yersen deg igenwan. D ṣṣeḥ. Izimer. Izimer. Yefka Sidi Ṛebbi s timmad-is. Iḍebber-d. Nwala d acu yerran ɣer zdat. Ini-ak mi leḥqen s amkan i as-d-yenna Sidi Ṛebbi, Abṛaham yebna aɛalṭar, yesres isɣaren, icudd mmi-s, yesres ɣef usɣaren-nni. Voilà. Dagi mi yewweḍ ɣer umkan-nni, zemreɣ ad d-iniɣ aɛalṭar-agi ɣef ara iqeddem asfel-agi, zemreɣ ad d-iniɣ ahat ula d mmi-s iɛawen-it, bnan-t akkenni. Xaṭer yenna belli, xaṭer mačči d aɛalṭar yellan yakan. Wwḍen ar din, ar umkan i s-d-issken Sidi Ṛebbi, xedmen adekkan akka, ccɣel adekkan akka, aɛalṭar. Dɣa yenna-d, isers isɣaren-nni, ibubb mmi-s ɣef uɛalṭar, dɣa yerna icudd mmi-s, isers-it ɣef yisɣaren-nni. Tusemma am akken mi isers tura izimer-nni ɣef yisɣaren-nni. Dagi, yewweḍ-d, tezmer ad k-id-nniḍ, mmi-s d ilemẓi, yeǧhed, yeǧhed. Amer ur yesɛi ara tiɣin n wawal akkagi, yumen ɣer baba-s, ayen i s-d-yessuter, yenna-yas: "Aql-iyi a baba, yerbeḥ." Dagi uma yezmer ad s-yini: "Ur qbileɣ ara. Anda-t izimer, mačči nekk ara yilin d izimer." Yezmer ad s-yini akka: "Amek nekk d izimer a baba, amek yezmer?" Lameɛna dagi nwala tiɣin n wawal n mmi-s n Abṛaham, yuɣ awal i baba-s, yeǧǧa-t i wakken ad s-iqqen ifassen, icudd-it, isers-it ɣef yisɣaren-nni, qqim-d kan tura tefrut, lmus ad iruḥ. Am akken Lmasiḥ yuɣ awal i baba Ṛebbi, i baba-s. Akken, d ṣṣeḥ. Yeǧǧa, yefka azuɣer. Yefka azuɣer. Xaṭer yusa-d i wakken ara ikemmel lebɣi n baba-s i t-id-iceggɛen. Yenna-d dɣa Abṛaham yerfed afus-is akken ara yezlu mmi-s d asfel. Akken yerfed afus-is, tusemma mačči d asteɛmel i yesteɛmel, yeqsed i wakken ara yezlu mmi-s, dɣa ad yefk times i yisɣaren-nni, ad yerɣ usfel-nni, rriḥa-nni akken ixeddmen tassemt n izamaren, tettali ɣer Sidi Ṛebbi, tɛeǧǧeb-as akkagi, d ayen iḥemmel. Am lǧawi-nni, am rriḥa n lǧawi di kan di tmes. Akka. Yuli zeddig s rriḥa lɛali. D ṣṣeḥ. D tagi d lmeɛna-s. Dagi yettwaqeddem akken. Ini-k, dɣa akken i t-id-iwala lmelk n Sidi Ṛebbi. Akken iruḥ ad yezlu mmi-s, mačči d asteɛmel i yesteɛmel, dɣa iluɛa-t-id lmelk n Sidi Ṛebbi, yessawel-as-d seg igenni. Yenna-yas: "Abṛaham, Abṛaham." Yerra-yas: "Aql-iyi." Lmelk yenna-yas: "Ur ttqerrib ara afus-ik ɣer uqcic, ur sxeddem acemma, imi tura ẓriɣ tettagadeḍ Sidi Ṛebbi, imi ur iyi-tugiḍ ara ulamma d mmi-k-nni i tḥemmleḍ. Ata wamek i d-teḍra dagi. Dagi tella d tabcira tameqqrant. Sidi Ṛebbi yenna-as, ayen akken ɛzizen fell-ak, tefkiḍ-iyi-t-id i nekk. Nekni ass-a, nezmer ad nesteqsi iman-nneɣ ma newjed ad nefk akk ayen ɛzizen fell-aɣ i Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ. Yeɛni muqel lxir i s-d-yuɣalen i Ibrahim. D ṣṣeḥ. Imi yefka akk ayen ɛzizen fell-as i Sidi Ṛebbi. Tura twaliḍ lxir i s-d-yuɣalen. D ṣṣeḥ, xaṭer mmi-s-agi iḥemmel-it am terwiḥt-is. Nwala dagi, nezmer ad d-iniɣ, Ṛebbi yebɣa ad iẓra, yeɛni, amek i yella, akken i d-tenniḍ, acḥal d abrid ur s-d-nɛawed ass-agi, belli ayagi yella-d i nekni, ad t-nelmed, i wakken ara nissin amek ara nettkalay ulamma d nekni ɣef Sidi Ṛebbi. Dagi wamma yeẓra Sidi Ṛebbi amek yella uqeddac-is, yeẓra amek tella liman-is, dagi ajerreb i ijerreb liman-is. D ayen ara yilin d lfayda i nekni ass-a. Yessken-aɣ-d i nekni, ad nwali. Yessken-aɣ-d i nekni ass-a amek i ilaq ad nḥemmel Sidi Ṛebbi, amek i ilaq daɣen ad s-nefk ayen ɛzizen fell-aɣ. Ayen akk ɛziz dagi, ini-as ula d mmi-k-nni awḥid ɛzizen fell-ak, ur tugiḍ ara i t-id-tefkeḍ. Tban-d liman n Abṛaham dagi, acḥal iḥemmel Sidi Ṛebbi-ines. Dagi yenna-d Abṛaham, dɣa yerfed s wallen-is, iwala deffir-s yiwen ikerri yeḥṣel deg yiwet n tmadaɣt seg umkan n mmi-s. Ara iqeddem tura d asfel seg umkan n mmi-s. Yeḥṣel seg yiwet n tmadaɣt. Wagi d ayen yettmettilen Lmasiḥ ɣef umidag asmi s-xedmen taɛeṣṣabt isennanen. Isennanen, asmi yettwajreḥ. D akken d ttṣwira-nni i iwala Ibrahim, izimer-nni iḥeṣlen deg umadaɣ deg wacciwen. D ṣṣeḥ. Voilà. Yettwajreḥ, mmaren idammen-is akkagi. Acḥal, meɛna izimer-agi d izimer, mačči d mmi-s n tixsi, meɛna d mmi-s n Ṛebbi ɛlayen deg igenni ad iṣub. D ṣṣeḥ. Win d-ifdan Isḥaq ara yuɣalen d leǧnas imeqqranen n ddunit. Leǧnas imeqqranen. Nnig dagi, lmelk n Sidi Ṛebbi iɛawed issawel-as-d i Abṛaham, yenna-yas, ini-as ad ggalleɣ s yiman-iw. Awal Umeɣlal, imi txedmeḍ ayagi, ur yi-tugiḍ ara mmi-k awḥid. Ad k-barkeɣ, ad seftiɣ tagri-k, dderya-k, am yitran igenni, am ṛṛmel yellan rrif n lebḥer, tagri-k ad tesɛu tiggura n yiɛdawen-is. Ula dagi amek yeggul s yisem-is, amek yeggul s wawal-is. Amek i d-tesseḥres Sidi Ṛebbi ameslay akken. Dagi ihedder-d i uqeddac-is, yebɣa ad s-yefk, yeɛni, ifadden, imi yefka-yas ayen ɛzizen fell-as, ur yugi ara ula mmi-s awḥid, dagi yenna-yas ihi, ataya wayen i d-iteddun ɣer zdat. Amek ara tili tagri-k dderya n dderya-k. Dagi i d-ibeggen amek ara ibarek, amek ara yerr ɣef waṭas dderya-s. Aywa. Mačči d win kan ara yeqqimen, lameɛna deg dderya-s ibeggen-d dagi belli ad tuɣal, ini-ak am yitran igenni, am ṛṛmel n lebḥer. Ruḥ tura kečči ma tzemreḍ ad tḥesbeḍ itran igenni neɣ ṛṛmel yellan rrif n lebḥer. Ini-as tagri-k ara ttubarken leǧnas merra imi tuɣeḍ awal-iw. Voilà. Imi tuɣeḍ awal-iw. Dagi ibeggen-d Sidi Ṛebbi acḥal yesɛa lqima tiɣin n wawal. Tiɣin n wawal, siwa lxir i izemren ad d-iɛeddi i tiɣin n wawal n Sidi Ṛebbi. Dagi Isḥaq, lɛahd i s-ifka i Ibrahim, yenna-as netta ara yuɣalen d dderya, d dderya tameqqrant. Wali ma tzemreḍ ad tḥesbeḍ itran, wali ṛṛmel di lebḥer ma tḥesbeḍ. D ṣṣeḥ. Wigi d wigad akk i d-iwerten di ddeɛwa-agi n lxir i d-ittunefken i uḥbib Ṛebbi Ibrahim. Amin, amin. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Wigi lmut ur ten-tessedram ara, ad uɣalen ad ftin zdat Sidi Ṛebbi d leǧnas n ddunit merra. Ass-agi ula d nekni aql-aɣ di tlemmast. Nettsemma d dderya n Ibrahim, ma nwerret-d di liman-agi, yettsemma yefka-d izimer deg igenni i d-ifdan Isḥaq ara yuɣalen d leǧnas. Dderya meḥsub, dderya n Sidi Ṛebbi. Izimer n Ṛebbi. Nnig Yeḥya Aɣeṭṭas, nnig iwala akka Sidna Ɛisa iɛedda-d, ini-as i yinelmaden-is, ini-as atan izimer, izimer n Sidi Ṛebbi yettekksen ddnub n ddunit. D izimer iwala deg Sidna Ɛisa, izimer n Ṛebbi i d-ihegga. Izimer. Wagi i iwala Ibrahim. D ṣṣeḥ. Ɣef udrar n Murya. Dagi ini-ak Abṛaham yuɣal-d ɣer iqeddacen-is, widak mi yenna akken ad nruḥ ad neɛbed, ad d-nuɣal. Dagi atan yuɣal-d ɣer iqeddacen-is, kkren dɣa ruḥen ad uɣalen ɣer Birciba. Am akken i sen-yenna, d nutni ur fhimen balak acemma. Ur ẓrin ara, ur ẓrin anda ddun. Imir-nni nutni ur ɣur-sen ara lexbar belli Abṛaham times-nni i wakken isɣaren-nni i wakken ara iqeddem mmi-s d asfel. Ur ɣur-sen ara lexbar. Ahat mumkin ɣur-sen lexber, ahat ad s-inin, waqila ciṭ ixuṣṣen umexluq-agi, amek ara yezlu mmi-s, ahat ilaq zemren ad kkren ɣur-s ad s-inin ur ilaq ara yagi. Zemreɣ ad d-iniɣ ad yettubarek yisem ɛzizen n Sidi Ṛebbi, xaṭer lecɣal-is ɛzizit, ayen akk i d-yeqqar, yettkemmil-it. Nwala dagi amek yefka lweɛd i uqeddac-is imi yuɣ awal. Nekkni daɣen yettraǧu deg-neɣ, iwakken ara s-nettaɣ awal, iwakken ad neḥrez lweɛd i aɣ-d-yefka deg wulawen-nneɣ, ad nettqeddim ɣer zdat, ad nettkemmil tikli s liman, xaṭer ayen akk i d-yenna ad yeḍru di lweqt-is. Atan lweqt yettazzal, a gma Ɛebdennur. Akka. Ilaq ad neɛreḍ kan ad nuɣal tikkelt nniḍen, ad s-nkemmel. Di lebɣi Rebbi. Iwakken di lebɣi n Sidi Rebbi. Ssarameɣ ay atmaten ay yessetma, d ayen i wen-iɛeǧben, tidwilin-agi i wen-d-nettqeddim. Nekkni d ayen i ɣ-issefraḥen aṭas, xaṭer ma yesmeḥsis i yiwen wawal n Sidi Rebbi, d ayen izemren ad d-ileqqeḍ aṭas n lfayda, aṭas n nnfeɛ, imi awal n Sidi Rebbi d ayen yessefraḥen. Imi yella kra i teḥwaǧem neɣ usteqsi i tesɛam, arut-aɣ-d neɣ tilifut-d s lferḥ ameqqran ara wen-nerr. I tura ad ken-neǧǧ kan di talwit d tafat n Sidna Ɛisa. Amin. Amin.